ngibulisa abefundisi bami bonke, abefundisi nababulisi, amadoda amakhulu ebandla, ngiyawabulisa ngegama likaYesu. Ngibulisa umzimba kaKristu ngegama likaYesu. Molweni. Amen. Emoyeni wami ndiyabulela kakhulu uba ndibe lapha namhlanje. Yeah. Kwauba ndingena apha eJerusalem namhlanje. Ngiyambulela uThixo. Uke kakubi ma kakhulu iveke ezimbini iphefumula ngehlaba hlabhe alemki iphefumula ngalo amen. Tsalwa namagazi zonke izinto thunyelwa kabe masisilia makhiwa ndiye kuthi amandiye lokale results asibuyi konke zona ke amagazi asweleyo. Ndiphinde ndaya nge-26 wathi mandifike izolo ndathi ayikho ingaba ke nje andibasakhoza sakuhlala ndiyakhonza amen. Oh, ndathi ayikho bathi hayi kuzuze nanini ndiziyekile noma ndizilanda. Amen. Ngiphile nomshqabaqaba. Ndathanda ndilibona nje kwa ndisangena apha eJerusalem ndathi ndiyabulela thi. Amen. Inkosi mayisikele. Ndihleli pha la mission andigoqi. Inkosi mayisikele. Amen. Nami ke uThixo uthande bathi belapha namhlanje. Ime phambi kwebandla lakhe lingcwele. Phambi kwabantwana bakaThixo. Ngale mini yePasika. Xa iphela. AmaYuda athi ngumhla wolungiselelo. Kuba kuza isabatha. Molweni bazalwane. Bashumayela abantwana bakaThixo kule ndawo. Abashumayeli. Bashumayela. Inkosi mayisikele. Onyawo nhle. Zinhle inyawo zakho utsho Isaya. Ngoba bavakalisa indaba zoxolo. Bavakalisa usindiso. Lento kuthiwa yi-salvation. Umuntu oshumayela lo mhle. Ngoba utsala abantu edakeni. Otho Isaya zinhle sesitabeni inyawo zabashumayeli. Nazi into eziyawe inkosi mayisikele. Wosafumana ilizwi sikhawuleze siphume. Eza taka Jekos izama masixole mfowethu. Incwadi kaLuka ikwakula 23. Kafunde for verse 50. Verse 50. Uyawuma u54.
Kwaye ke kukho indoda egama linguYosefu engumphakathi, indoda elungileyo, elilungisa. Yona yayingavumelananga necebo labo nesenzo sabo, eyase-Arimathiya, umzi wamaYuda, eyayibulindile nayo ubukumkani bukaThixo. Eyathi yona yeza kuPilato, yawucela umzimba kaYesu, yawuthula, yawusongela kwilineni entle, yawubeka engcwabeni elixholwe etyeni, ekungazange kulale bani kulo. Lo mhla wawungokulungiselela, nesabatha ibisondele. Amen. Amen. Kawuthanda sifo. Awuyintwele ngegama likaYesu siyabulela. Ndiwile Nkosi izwi lakho nakumntwana wakho umqume. Thetha ngaye ndiyakholwa uzaba njalo nguYesu. Amen. Amen. Kabuye Masixhosa. Isamfundi. No kunamehlo abonayo wena. Khawutyhila incwadi yeDeuteronomy. Isahluko 21 isahluko 21 ufunde pha verse 22 and 23. Bethuna sisemngcwabeni kaYesu, bashumayela kodwa bamshiye jinge emnqamlezweni. Amen. Nomphefumulo sophumile. Amen. uPaulos ethetha eKorinte uthi ndaninike kwezihloko izinto uba uYesu wazifela izono zethu ngokwezibhaqa, lokuba wafa wangcwatywa. Ungcwatywa kuyi-evidence yoba ufile, ngoba kukho abantu abayiphikayo loo nto uYesu wafa. Lokuba wavuka ngomhla wesithathu ngokwezibhaqa. Athethile amadoda ngosingena kwenye yobuYesu wangcwatywa, wafa wangcwatywa. Funda Deuteronomy. Deuteronomy 21 verse 22. Xa ithe indoda yaba nesono esifanelwe kukufa, yabulawa, yaxhonywa emthini, isidumbu sayo masingalali emthini. Isidumbu sayo masingalali emthini, ngoba ibixhonyiwe, ife ngoqobo. Isidumbu sayo masingalali emthini, ngoku uzawuthula uYesu emthini. Quba mfowethu. Wosingcwaba kwangaloo mini, ngokuba oxhonyiweyo usisiqalekiso kuThixo. Uze ungawenzi inqambi umhlaba wakho akunikayo uYehova uThixo wakho ukuba ube lilifa. Amen. Funeka lo mzimba ungalali emthini, ngoba ngomso yiSabatha amaJuda ayixabisile loo nto, alibekile olo suku. Molweni uba kanamntu uyathulwa owulalwa atyiwe zii-vultures. Yile nto kuthiwa yintaba yokhakhayi. Inkosi mayisikelele. Kaphinde fundi ufunde ke ngoko kuloo verse 50.
uLuka 23. Kwaye ke kukho indoda egama linguYosefu engumphakathi, indoda elungileyo. Kuthiwa le ndoda ayilungile, ingumphakathi. Mayibongwe inkosi, ililungisa. Kodwa zange ifane necebo layo kwanesenzo sayo. Lilungisa kwaye ilungile. Mayibongwe inkosi. Inqabile ke lanto ukuthi umuntu ulungile. Wake wenza mfondini esityeni. Safika savova phambi koYesu. Sathi mfundisi olungileyo. Ndingenza njani ukutya ukudle ubomi okunaphakade? Ndingenza njani ukudle ubumkani bobomi okunaphakade? Wathi uYesu, ungani uthi ndilungile? Uthi ngoba akukho namnye olungileyo, uThixo yedwa olungileyo. Itsho nencwadi yamaRoma ithi bonke abantu mababe ngabaxoki, uThixo abe nenyaniso. Nansi le ingqinwa iBhayibhile kuthiwa yayilungile, ililungisa. Iyavela pha kuMateyu kuthiwa le ndoda yayingumfundi kaYesu ngokufihlakeleyo. Yayingumfundi kaYesu, yahlangana noYesu ukuze kubekho le nto uba ilungile kwaye ilulungisa. Mayibongwe inkosi. Amen. Umngcwabo kaYesu noxa wabethelela umntwana emlezweni wafa ngathi ngongathi yi-political troublemaker, kodwa zangangcwatshwe njenge-criminal. Waba mhle, wabekeka umngcwabo wakhe. Ngoba lo Josefu utsho uMateyu uthi wayesisityeyi. Lo Isaya utsho 53 verse 9 uthi lamiswa nawabona ingcwaba lakhe. Laba lo sisityeyi akubefile kulathwa lo Josefu uthiwa indoda esisityeyi. Kwalo wathanda uba uphakame umngcwabo kaYesu. Amen. Uphakame ube phezulu, ubekeke umngcwabo kaYesu. Amen. Qhuba futhi. Itsho xa imchaza. Amen. Ithi indoda elungileyo, elilungisa. Yona yayingavumelananga necebo layo. Yona yayingavumelananga necebo layo nesenzo sayo. Abuya exela uMateyu athi kwayimemba ye-council, lilunga lebhunga eli. Amen. Yona yayingavumelananga necebo layo nesenzo sayo. Yamayodwa olweli bazalwane. Qhuba futhi. Siyapha. Yona yayingavumelananga necebo labo nesenzo sabo. Yona yayingavumelananga necebo labo. Icebo lomntu kwakukho kuyicebo likaThixo. Icebo likaThixo limile lawuhamba kude kube kunaphakade. Kodwa lo mntu hey liphela sidubeni. Qhuba futhi. Eyase-Arimathiya uthi ayase-Arimathiya umzi wamayuda lo
qhuba 14. umzi wamayuda eyayibulindile naye ubukumkani nayo bukaThixo. yayibulindile ubumkani bukaThixo, yayibulindile ulawulo lukaNkulunkulu. Mayibongwe inkosi. Qhuba 14. eyathi yona yeza kuPilato yawucela umzimba kaYesu. Sesibankesi yayingumfundi kaYesu ngokufihlakeleyo ngenxa yamayuda, kodwa ngoku yawubona umzimba kaYesu, yaya ngesibindi kuPilato yawucela umzimba kaYesu. Amen. Qhuba 14. yawuthula yawusongela kwilineni enhle Yawuthula ukuze ungalali emthini, yawuthula yawusongela ngelinene enhle. Amen. Nawe namhlanje ungaphuma apha, mthathe umfake kwalakho ingcwabi inhliziyo, msongele. Mayibongwe inkosi. Uphume nayo esenhliziyweni yakho. Uyayazi inhliziyo kwalingcwaba, athi umuntu soze ndithethe ndade ndife kwingcwabi. Amen. Umngcwaba apha enhliziyweni. Amen. Zawuphuma zonke zonke uthi ndakuyithetha soze ndithethe ndade ndife. Uyakuyithetha ungekafi. Qhuba 14. yawuthula yawusongela kwilineni enhle yawubeka engcwabeni Yawubeka engcwabeni. Qhuba ma. elixholwe etyeni. Liqholwe etyeni, zange kwangcwatywa mntu apha. Kweli kaYesu zange kwangcwatywa mntu. Mayibongwe inkosi. Liqholwe etyeni eliweni, yawubeka inkosi bayisikele engcwabeni. Inkosi bayisikele. Qhuba 14. ekungazange kulale bani kulo. Zange kulale bani pha. Yeyileli kaYesu ligciniwe uThixo ngemfihlelo. Madoda songala masabe sishumayela ivangeli sothi ndawo ngcwatywa ngubani. uThixo unemfihlelo. Haleluya. Mayibongwe inkosi. Nangoku zange uva apha kule nkonzo kuthiwa umfundisi uSolekile zange angcwatywe. Uyangcwatywa noba bengenanto, ngoba uThixo unemfihlelo zakhe. Bonele isicaka sikaThixo. Amen. Ayinguye kuthiwa lo ngcwabo ishincwadi kaMateyu kwakukho noNikodimo lowa weza ngobusuku kuYesu, naye ungumfundi kaYesu. Mayibongwe inkosi. Lo Maria wasemagadala lapha, lo Maria umama kaYose, I think eligama litsho. Amen. Nabo balapha kodwa baliqeda ilitye lalikhulu kakhulu, awuvala ingcwaba likaYesu. Amen. Mayibongwe inkosi. Haleluya. Mthathe lo Yesu. Indoda zange ivumba makalale emthini. Amen. Ndishilo ndathi ashumayela amadoda apha emanisi kodwa amshiye emthini. Mayibongwe inkosi. Amen. Hayi ashumayele usindiso, ashumayele indaba ezilungileyo. Amen. Ukusindiswa komuntu kwaba semnqamlezweni. Ilonto inkosi ethile etshoyo ithi mama yisi ngenxa yegazi lemvana nangenxa yelizwi lobungqina bakho oYesu Sathane, noba usiphathe kanjani lutshaba oloyisiweyo. Hallelujah. Must go to